Mog bagi ókkole, Mog dhahait ókkole, haiti goríyore, beca beci thiañ foicá ókkol niyé goi Sonali Bankottu. সোনালী ব্যাংকের ব্যবস্থাপককে নিয়ে যায় অস্ত্রধারীরা। পরে তারা বান্দরবানের রুমা উপজেলার সোনালী ব্যাংক শাখায় ডাকাতি করে। তারা 1 কোটি 60 লাখ টাকার পাশাপাশি 14টি অস্ত্র লুট করে। Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bangladecór Bandorbon elakar maze zibá hókumotor bank Sonali Bank asé, beca beci thiañ foicá ókkol niyé goi Sonali Bankottu. E cúru goijjé, onora deikkó, Bangladecór maze bank, Sonali Bank, hókumotor bank ibáre mariyóre hodúggun nuksan goijjé Bangladecór maze, dekór onora. Te tolla hoóidde, ó Bangali báiyain, onora úciyar, úciyar zogói, hókumot ehón asé de háliyan ibá fura Bangladecólla uddúa nuksan óibo, age zaiyóre Bangladecór uddúa tukura goráibo de ibá honnúa, ei Bangladecór hókumot asé de, ehón háliyan hókumot asé de ibá. Onoráttu Bangali báiyainottú hotá yíanoré buzí fara foribó, yían tulí dóra foribó, abas tula foribó, iínor mutallek onoráttu mukabela gorá foribó. Bangladecór hókumot ibáre onoráttu ze honó torika loi bodoli féla foribó. Kiyólla Bangladecór hókumot ibáye, e dhahait hókumot ibáye Bangladecór uddúa tobá goríbo, sirif bana Rohingyare no, Bangladecór uddúa tobá goríbo de yían dekíyore añí mesej yían diyí de, Awami Lig hókumot ze honó surutor uore onora hókumot ibá bodoli félo, ibáye fura Bangladecór uddúa tukura goráibo. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum warahmatullah.